"Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Peugah lé Allah, "Hana lôn ciptakan jin dan manusia kecuali untuk ibadat." Nah, sama dengan tu. Tujuan tanyoe udeb lam donya untuk beribadah. Jadi, tapeuglah hajat ureuëng laén nyan ibadah, tabantu fakir miskin nyan ibadah, taseumayang sunat nyan ibadah, tabantu aneuëk syuhada itu bahagian daripada ibadah. Takalon, taperhatikan kepada mereka-mereka yang membutuhkan itu ibadah. Arti jih, tujuan tanyoe udeb lam donya hanya untuk beribadah, segala macam bentuk ibadah. Arti jih, meunyoe udeb han jeuet icok manfaat lé ureuëng laén, hana guna tameudeb. Bahkan na sebahagian ulama yang menyampaikan, "Ya Allah, bila seandainya memang udeb lôn nyoe mantong jeuet icok manfaat lé ureuëng laén, mantong bermanfaat keu ureuëng laén, maka neupeubeureukat umu lôn, ya Allah. Tapi bila seandainya lôn meuudeb jeuet keu masalah bagi ureuëng laén, bahkan hana peue icok manfaat daripada lôn, maka meunyoe jeuet neucok bagah-bagah pulang, ya Allah." Arti jih peue? Karena memang udeb hanyalah untuk ibadah. Hana tujuan laén. Mita raseuki nyan adalah alat supaya mangat trok tajak bak ibadah. Contoh, meunyoe gambaran jih meunoe. Gambarannya bila seandainya kita punya handphone, na HP sajan tu. Ya, tujuan pakai HP peue? Untuk ya telepon-telepon gob. Ya, teuma taboh pulsa, itu hanya sebagai alat supaya mangat jeuet tatelepon. Sungguh sangat hana cerdas.